tun chuma chuan Isua pian male pian hun lai vela Judai ram chanchin te Samaria ram chanchin te Palestine le ache vel ram te kan thlir hawanga tin an ram in obdan chanchin te le khotlang in rel bol dan te kan thlir haw don ani kumbi si zathum somthum pani na lai vel khan Alexander the Great chuan alal ram chu Samaria le Judai ram thlengin ahuanga zawa hemi ngong chua hian Palestine le Syria ram vel te chu Hellenistic nundan phunga arin luta ani Alexander thi nu in alal ram chu a general ten sema ti chuan Judai ram vel chu a general pakhat Ptolemies lal chung kwa ti chuan changin an op chhun zom ta ani heti hun lai hi kumbi si zabi pathum na tirlam ni in Hebrai Bible Greek chunga an le len hun lai vel kha ani hemi nu Antiochus pathum na Seleucid Syrian lal o be na nuaya Palestine om le nu hian Judah hau te chu an zalen dewa Antiochus pathum na hian Jerusalem temple tan puina pek po atiam nge ani amai ro chu BC za som kwa na lai vela Rom sipai ten ne na an chan nu in Rom lal ram chuan in dawa wanga sum man ral phuruk nan zang na dom na thanem tak an tuka hetiang ni awang hian Antiochus safapa Seleucus pali na chu BC za somret pasari na le za som sari pangana inkar vela Jerusalem temple poi saru chuak tu le apasul sutu berarin ani Antiochus palina rorena noya Judah hautorna anasa zuala arammi le saate lawin po zok nan ti in Greek nundan le sakwana chu mi zong turin thuwa pe a zom du lo Judah then katawangin Jerusalem churunin mi chanhem tak atiluma temple te chu rokin Jerusalem lianzat me chu anin thoina haral thilhan nabula adin tir lo bok ani he in o be na le in ti du da na hian BC za somruk pasari na a Judah hau helna hong chuakin BC za somruk palina a Judah hawin ne na an changtange nge a tichuan Jonathan chu puithiam lal beratan BC za somnga panina a ruatani a BC za somli panina a Akra Jerusalem kulchula in sipai in kulna mun anti chabo ani amai ro chu Syria lak atanga zalen na pum hlum le Palestine an lak det le na tak ro chu puithiam lan ber John Hyrcanus pakhat na hun lai BC za somthum panga na borvel kha ani hemi hun lai vela chang hian puithiam lan berin ram ro re na atho kop chu anu kum somli ve ze chot thleng chu ti dan phung panga ya man ani tichuan Aristobulus safapa te pani Hyrcanus pani na le Aristobulus pani na ate inti thiam lo na le in hir ngau na chuan Rom sipai te tan hun tha hongin BC somruk pathum na Pompey chuan Jerusalem lon la in Rom sarkarin a opchon zomta ani Romi te thunun na noya Palestine om nu hian puithiam lal tele ma a ram le khwa te deuh zok lo optu lal te chu ram chung in rel bol na din hun poimo an changchon zom ta thawa heti hun lai hian Antipater pani na chu Julius Caesar shet puina in Palestine optu le thunun tu ani hemi nu deuh hian Roma tol chung bol na chuakin BC somli palina Caesar tha ania he thirthleng nu atang pe hi chuan Antipater pani na Herod ropuya chu boy tu le king tu umlovin Judai ram lala puan anita ani arorel hun chung hian ram hason na athok na sa le a marlam lalram te Samaria ram thom thatte temple thom thatte chu anapui ber ani heti rual hian arorel na akhale a khongai na nei lo le minun rong ti a shiat ni in ama fapa tenge thatu a pu anibok Iswa pian hun lai vela no sen kumhi noilam ti hlum tura thupetu kha ama herota hi ani
ole khang hun le thil thleng kan ron tar lan te kha iswa pian ma a Judai ram le a chevel chanchin tlang puite an ni a iswa pian nuwa thil thleng kan thlir ho le ang